Kaya palan mayo ng oras sa kuya si Darling. Kaigwa ng kinakaulay na ibang kalahian. Niluloko garo ako kainiyo ni Darling ha. May aldaw man sana ini yung duwang inyo sa kuya. Sisay daw ang kaulay ka iya ni Darling. May ganang makipag-ulay sa iba. Kulang pagarodigdiyo ki Darling ang kagapuhan kong iniyo. Sisay daw ang kaulay ni Darling na ito. Isay daw ang kaulay ni Darling na iyan. Isay daw iyan. Garo gwapo. Garo mas gwapo sa kuya.